Khumulwng jotono tini Khumulwng Press Club ni bihabangai sengtinero kaisa press meet ma khanya nangha khaiman hingangke sengagibo waisa seng press meet khaika especially Kokborok Roman Script by suggestion ungteng nai seng press club press meet khaimani abon bisini bo seng saklaiya sini Tripura hastini joto organizations tomani joto moti Kokborok Roman Script by sinani ini jara support khai sengbor ni logi tongo te sengbor no support khayo tini bo haino hai TSF borok Tripra Students Federation borok tini kaisa press meet khai borok declare kha je khwlainai August talni 28 paragon tani 12 hours ni borok upon strike borok dakukha okay borok dakukmani borok whole Tripura to dakukliya borok selected places dakukha jemon hatai kotor Songpongnagar Bisramgons Hezamara kete monogat abo haijagara ko de borok ni o je Kokborok no script Roman script by abo no sem full support khayo tani support khai nange sengbohaino kok toma thumai rok sengbohaino especially seng script ma sayo seng kok ma sayo a jagao sini Roman script by sinyan thangange sini belai ke sini pura seng kaham ke simano karon tabung je pura yang jokung khamong ka pura samtang pura English no visually international English bohaina bono ke sini Tripura bohaino logo je sengoro official language Kokborok by Bengali phano nang jebro lekha sinjani thanga prongge seng English baino ma pori English baino ma sayo suro kok simi se oino kok by Bangla ba kok by ma sapano ngangkabon logo loge te kaisa kok bhain sanan playo je sini amani kok omo ang tam by sinai ang tam by sanamusong omani rights tong ang bhain khakhayo je TSF je steps night on eba TSF sarapano financial ke kubini organize doctor omo hai jodi step night tong angke seng haino boi bhain nor bhain support khayana hanai seng khakhayo bele kan hambai hain haite siama ya faro seng Tripura Indigenous People Press Association ingai TIPPA ni ingai seng belai keno sini bekhabai seng support khlayo tamni bagai hangke seng jotono saimano Roman script kaisa abo je script abo tabo international je script abo belai keno khwlaikha khni mano tam himba bini je letter abo 26 letters gangke kabangma alada bangla script fan hindi devanagari fan hindi abo ke kabangma letter tongo sinani tai khwlaithini akar rosika duduka rosuka on kabangma jamila tongo abo ni bagai seng nai nai ka seithai ni bagai ke seng Roman script no support khayo agini simi bo seng support khayo tabo bahino support khainai inka gale bele keno hambai maya faro agi bohino choba khwlaikha TSF ning thung TSF thung ba Kokborok movement khainai ro thung je sapano borok je Roman script no chajagi borok je choba khlaio a jaga no sang bohino support khlaio om haikeno tabo buskang ni phainai 28 August sombaro je आंदोलन खालायनायनि बागै choba खालायनायनि बागै TSF रक जे बन्दा गमाने आबनो सं fully support खालायो सिनि आवाय मुंनि बिसिंतै बरकनो सं जे मानतै सं बरकनो चुबानाय सं बरकनो बरकनि उजे दागमु Roman script तै जे बन्दा गमानो सं TIPPA एबा केबा Tripura Indigenous People Press Association नि जतो आदम रकनो सं बरकनो support खालायनाय हामबाय belai ke ambai maro tamai do inke tini jeng joto lokro mi buskango mapleke thaimani komkao no tini Agartala Press Club TSF ni bekhak tei buskang ni 28 August salmaligo baro kontani bagai je TSF ro bonda company borok ni bonda company kan ke Roman script no Kokborok by sijakmani sanmungo borok je 28 tarik bonda company borok ni bonda company thai ke dolayo hatai kotor Songpongnagar Bisramgons Hezamara ke Khumulwng
hamsai abo haike borok saklaikha borokni sanmung je roman script ni roman script baino suijaknang ni je borok sanmung khorang tisamani bonda kokmani o bonda kokmano jeng TIPPA Photo Media Association ingei जों fully borokni o bonda kokmano support khlaio जों tamni bagi support ma khlaika himale जों tabuk .com ni jugo haikaba digital ni jugo Kokborok Roman Script ngake abo haino je chini kok tuma sithaniwo गोबां मा chini Kokborok bai sithaniwo bangla bai chini Kokborok no soy pronunciation phaiwi mania abo hairo गोबां मा word to news sithani rogo abo no sum use ma thayo nge abon bagai bangla bai sithini nge chini kok je जों bokhani kok no soy ke borok ni boskango tubnani bagai sithogya nge roman script je english roman script bai gange whole world to tabo english je roman script nge jotono bujiya phanung thung tabo Tripura hastani ba Indian bising ba jikuno state of phanung thung english bai sikange bo mane tamna ucharone thlaiman gao Kokborok je roman script ta ke abon bagai जों tabo abon bagino जों borokni TSF ni je ringjak bonno जों photo media association ni bakhaktei lai thangjak salo जों agartala press club o TSF ni dabojak roman script no tei je borokni je andolon no agartala press club जों press pic ni bisingti bo joto lokorokni boskango phai saklaika je Kokborok roman script no tei जों photo media association haikaba जों TIPPA media o je samung tang tongairo जों jotono roman script no support khlaio nainai जों press media bisingti saklaimani angge tini aboni bagino जों tini je borok TSF je samani je press media khlai saklaimani beskang salo borokni bon roman script te bon da ko bani o bon no जों fully support khlaio nei saneni bagino जों tini norokni beskango Koktuma thumai ro beskango जों ma phaikya aboni bagai tabuk जों sini hasteo गोबां tam hnai devanagari bangla जों amahai mane tam hnai bono amahai bitor ko जों thaiyawi जों srai kino norokno saklaini ni bagai te जों tini press meet norokni beskang ma phaikya beskang salo roman script no tei tumung no tebo kotor soba thainani bagai jesa সংগঠন phano saklaike जों beskang ni sala abono जों one shot nai tamni ke जों TSF ni understand je bonda kokjak o bonno जों sakbai thangai borok bai baksa tongman ya phano जों koktuma awai khaimani bisingtei borokni bebat borokni bonda kokmani roman script no hamjagai roman script no bai sinani bagai sanmungo sanmungo जों borokno subanai asino hambai joto borokno